bonjour, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Clip pou zot, l'émission qui met en avant un petit peu les artistes et aussi, bah, comme dit, hein, tout le monde, hein. Tout le monde, oui. Tout le monde. La musique lé universelle, sa. Eh oui, il faut pas chercher la personne qui est plus connue qu'un que l'autre. C'est ça, c'est ça, c'est exactement ça. Et aujourd'hui, nou lé avèk Kevin. Oui, alias Kev, hein, c'est mon nom de scène. Oui, ben, mi apèl aou toultan Kevin, donk du coup, sé pou sa mi koné pa. Oui, non, lé pa grav, lé pa grav. Donk, ben, si zot i rod ali, hein, donk, Kevin, alias Kev. Donk, sur Facebook, zot i trouv ali fasilman. TikTok. Zot i trouv ali fasilman. Demoun i koné amoin, hein, demoun i koné. Oui, demoun i koné aou, hein. Donk néna 5900 sur ma page quand même, donk, ah oui, i fo pa dir ke demoun i koné pa kan mèm, hein. Ben, fodré kroir néna demoun i koné plis ke mi kroi, parske néna in artis ke la di amoin ki konésé amoin, alor ke mi pansé mèm pa k'èl i konésé amoin. É sé Médéris. Eh oui. Figir aou. Ah, ma la vu sa. Ma la vu sa sur les réseaux. É du coup, kan èl la ni, anfin, ma ni vèr èl, ben, pou voir èl shanté, puisque c'était dans un cadre de dîner dansant, en fin de compte. É sé la, li di, sa Kevin, sa. Moin mèm, ma di, té, é moin, c'est un plaisir aussi, hein. Oui, c'est un plaisir aussi, mi di, té, moin, mi koné aou, sèrtènman, puisque ou lé trè koni. Mé moin, mi pansé pa ke noré été le cas. É oubli pa, hein, parske sé pa parske lé jan i vien pa vèr ou, lé jan i apèl pa ou, koi ke se soi, ke lé jan i koné pa ou, hein. Non, non, mé sé sak Daisy Mohamed la di amoin, la di amoin, i fo pa mi dénigr amoin konmsa, néna forséman bonpé de jan ki koné amoin. Donk, pou èl, té pa étonan. Mi di, ben, moin, pou moin, si in gran artis konm moin ki di, sa Kevin, sa. Mi di, oui, oui, sé moin, oui. É il est vrai que aussi, ben, bon, on va dire que le nombre de fois k'ou pas isi, bonpé de moun i rekoné aou osi. Oui, osi. Kanal Austral, néna bonpé, pa mal de pèrsone ki regard, donk, lé forséman pou sa osi. Apré, mi fé pa mal de vidéo sur mon page. Donk, tout sa i zoué in rol osi. É kan lé jan i repartaz osi, ben, ou voi pa forséman, hein, ki voi, ki voi pa. Sé sa, donk, ou voi zis ki a pa, le nonb de partaz ke néna, le nonb de komantèr, mé ou koné pa réèlman kisa la vu. Ouais. Parske montan, fodré kroir ke la vu pa mal de shoz, hein. Ah, ben, mi pans ke li la bien vu, hein, parske si li rekoné aou an dirèk, dirèk, ah oui. Ouais. Moin ki pansé ke èl noré di, bonsoir, jeune homme, ou in trik konmsa, sété tout de suite, sa Kevin, sa ! Avèk in tèl détèrminasion ke mi di, waouh, kan mèm, hein. É sé pou sa ou la voulu dédié ali, an fèt, sèt promièr shanson-la. Ben, sèt promièr shanson, oui. Ben, déza, a la baz, mi èmé bien sèt shanson, mi di, té, ben, alé, alon ashèv mèt ali. La, sé bon, la. Sé lokazion pou fé ali in ti big up é mi èspèr revoir ali dan dot kontèks, on ne sait jamais. Oui, mé nora lokazion, mi pans, hein. Ouais. Mi pans ke li nora lokazion soi de li de kontakt aou, ou de kontakt ali, hein. Pourquoi pas, parske mi pé pa dir gran shoz, mé néna kèlkin la demandé a Médéris kékshoz par rapor a moin, mi pé pa dir pou linstan, puiske, ben, lé ankor an projé. Lé ankor an kour. É pétèt ke mi fé amoin dé zilizion osi, donk, mi préfèr rien dir pou linstan, mé pétèt k'i va se passer quelque chose, on ne sait jamais. Et de toute façon, l'espoir fait vivre. Donc, l'expression-là, il marche dans les deux sens. C'est ça. Il peut marcher dans le sens qu'il fait vivre les imbéciles, mais il fait vivre aussi les gens. Les gens, oui. Voilà. Donc là, la chanson qu'on a choisie, c'était Médéris. Séga, mon passion. Séga, mon passion. Parce que, ben, pareil. Mais séga, c'est mon passion. Voilà, parce que ou yèm shant séga, hein. Ouais, c'est ça, oui. Toujours, toujours. Ou yèm shant séga. C'est ma, comment dire, c'est mon style. Après, ben, kan mi travay la kaz, mi travay bonpé le vokal, ben, c'est autre chose que du séga, hein. C'est pas que ça, mais mon musique phare, c'est ça même. C'est séga. C'est musique La Réunion, quoi, hein. Bah oui. I larg pa sa. Il faut remettre La Réunion en l'air quand même. Il faut continuer, hein, ouais. Mèm i va pa largé, lané proshèn, si Bondié la pitié, moin néna in ti klip i ariv. Donk, mi larg pa, lé dir, mé mi larg pa. Inkièt pa, Bondié na touzour pitié. Bondié na touzour pitié, donk, inkièt pa pou sa. Ben, mi èspèr. Va pétèt prann in ti pé plis de tan, mé li va prann pitié, li va lès aou zistoman sèt okazion-la. Ben, mi èspèr. De tout fason, moin, du moman ke moin néna mon mikro dan ma min pou shanté, mi mèt dan mon bèr é mi éséy d'aplik amoin le plis posib, bien sir. É sé vré ke, ben, kan nou voi aou shanté, nou voi k'ou néna sèt pasion-la, hein. Ah oui, ben, dopi étan marmay, hein, a laz 4 an, mi tapé déza su la tab, mi fézé in ta de dézord, tousala. Lété déza ankré, alor ke, ben, mé paran té èm la mizik konmsa, mé sé pa de mizisien. Na zis mon frèr Alain, ke lé mizisien, ke lé dirèktèr de l'école de musique Saint-Joseph. Ah oui, quand même. Ouais, donc du coup, li la donn aou in ti pé lé fisèl. Ben, oui, on va dire, parce que li la fé mont amoin si in batri. Bon, mi té gingn pa zoué, évidaman, parske i fo le pié osi pou zoué batri. Mé li la mont amoin koman sa i pas o nivo du son, et cetera. Donk, mi pans ke sé sa osi la fé ke, bin, moin lé dan la mizik zordi. Ouais, parske sé vréman, parske la mizik la, sé vréman in pasion. Mé apré, sé in don osi, fo dir. Bin, néna in don la, pa bezoin travay. Moin, mi kash pa de dir an plin émision. Na 10 an, moin lé dan la mizik, mé mi travay ankor pou pèrfèksioné mon vokal. É moin na ankor bonpé de shoz a mèt an plas, in. Moin lé pa parfé, in, atansion. Non, mé pèrsone lé parfé. Mé tan k'ou travay pa, tan k'ou éséy pa de, koman sa, d'amélior aou, forséman, bin, ou va rès toujour o mèm stad. Sé sa, sé sa. Mé néna i èm, san kritiké, in, néna i èm rès dan le mèm stad ke zot i lé, zot i vé pa travay pou mié avansé. Mé tan ke zot i pran zot pié, tan mié pou zot, in. Mé moin, moin lé pa dan sèt optik la. Moin lé toujour la kaz, an trin de travay. I fo toujour alé o mié. Sé sa. Ouais. Donk, sé sa. Fo, si ou èm kékshoz, sé kom ou fé kui manzé, ou sa pa fé kui manzé ninport koman. Bin, le shan, la mizik, lé parèy. Ouais. Fo pa fé ninport koi. I fo, an tou ka, fo éséy de pa fé ninport koi. Voilà, i fo pèrfèksioné aou toultan. Voilà, sé sa. Ouais. Sé in travay kotidien, in. Oui. Bin la, nou rogard tout de suit la shanson de Médéric, Séga mon pasion. Nou rogard sa tout de suit. Kan mi antann le son, sa ral amoin a son fason. Li fé roul amoin le rin, pou sa mi gingn pa fé lindiférans. Sé mon médikaman, shak foi ke moin na mal o dan. Li donn amoin la fors, séga sé mon lémé, mon pasion. Nou zanfan La Rényon, koté séga nou lé parèy. A shakinn son fason, mé nou tout nou yèm sa. Nou zanfan La Rényon, koté séga nou lé parèy. A shakinn son fason, mé nou tout nou yèm sa. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Moin lé né pou sa, sé sa moin la bezoin pou oir le bonèr. An koulèr, koulèr mon péi. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Moin lé né pou sa, sé sa moin la bezoin pou oir le bonèr. An koulèr, koulèr mon péi. Mi ador la kadans ke mi koné dopi lanfans. Sak néna dan nout san, in pé kom léritaz gran-paran. Sé sa nout mizik ki fé la fièrté la nasion. Li fé rasanm anou kan néna pou krazé, nou vé sa. Nou zanfan La Rényon, koté séga nou lé parèy. A shakinn son fason, mé nou tout nou yèm sa. Nou zanfan La Rényon, koté séga nou lé parèy. A shakinn son fason, mé nou tout nou yèm sa. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Moin lé né pou sa, sé sa moin la bezoin pou oir le bonèr. An koulèr, koulèr mon péi. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Moin lé né pou sa, sé sa moin la bezoin pou oir le bonèr. An koulèr, koulèr mon péi. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Moin lé né pou sa, sé sa moin la bezoin pou oir le bonèr. An koulèr, koulèr mon péi. Kan mi antann sa, mi oubli tout mon sousi, la pèn ou la kolèr. Fo dansé, fo kriyé. Eh ben, nou lé toujour la, ankor la, donk avèk Kevin, hein. Yes. Donk apré le séga mon pasion, la pasion, k'ou la ésplik anou in ti pé pou la mizik, hein. Oui, oui, sé, le séga, sé la baz pou moin. Dopi, an fin de kont, lé drol, hein, parske avan, mi té èm plis raga. É moin néna in kamarad ke dayèr, sé mon prof de shan. Li la bingn amoin in pé dan se domèn séga. É dopi, ma pi largé. Ou la rès la-dsi. Ma rès la-dsi, ouais. Ouais. Mé apré, sé vré ke le séga, li néna in ti pé plis, anfin, li néna in kadans ou, anfin, ou fé dans domoun. Sé sa, mé pa ke. Pa ke, ou néna le mésaz osi. Ou néna le mésaz, ou néna le mésaz, ou néna le mésaz tris, mésaz pozitif, ou néna plin, plin de shoz. Apré, dan tout stil, sak mi ésplik in ti gars talèr, ou pé éksprim aou kom ou vé, di moman k'ou rèspèk lé baz, sétadir le ritm é la fason de shanté, bien sir, bien antandi. Ouais. Mé la, du kou, la, ou shant solman, ou zoué pa d'instriman ? Non, moin noré émé, mé ma patolozi i fé ke, ben, mi pé pa, mi pé pa, anfin, mi zoué in ti pé piano, par égzanp, la mézon, mé sé toush par toush, koi. Mi va pa gingn anshéné avèk mé dé min, par égzanp, parske, si ou vé, moin, a koté droit de mon sèrvo la été andomazé. Donk, sak i fé mon koté droi, moin néna plis de mal a manié ke mon koté gosh. É ou la poin se mal-être de parl justement de cette pathologie-là ? Ben, oui é non. Oui é non, parske moin lé in pé, koman on va dir sa ? In ti pé frustré de pa pouvoir zoué. Mé an mèm tan, mi di, sé la vi, lé konmsa. Ben, ou néna la voi déza, donk, on va pa tout demandé. Ah, moin, mi gingn pa zoué, mi gingn pa shanté, alor imazine pa. Oh, di pa sa, tout le moun i gingn aprann a shanté, i fo zis le vouloir, hein. Oui, mi gingn shant karaoké, mé bon, lé pa sir ke tout le moun i gingn ékouté. Non, ben, moin, mi di, na pa d'az, hein, ou koné, ma komans a aprann a shanté trè tar, a 18 an, hein. Donk, a la baz, i fo ou komans kan ou lé marmay, sétadir, a laz 6 an, 7 an, fo ou lé bingn dedan. Moin, ma komans trè tar. Donk, i fé ke, ben, sé pou sa, moin néna bonpé de shoz ankor a mèt an plas. É avan, mi kroiyé ke tout té parfé. É ben non. É ou aprann de jour en jour osi. Ben, sé sa. Ouais. É erèzman k'ou néna kan mèm, ou néna dé prof de shan, ou néna kan mèm dé jan ki lé la pou édé. Moin néna mon kamarad ke lé a la Ravine des Cabris, i apèl Marcelino Klein, ke mi salu dayèr. Gras a li, ben, sé li ki la mèt amoin an konfians é la motivasion d'avansé dan le shan. Si li té pa la, mi pans pa ke sèt motivasion sré la zordi. Parske li la touzour kru an moin. Li koné amoin dopi ma laz de 4 an. Oui. É li té amenn amoin a l'institu ke moin té avan dedan. É sété ke dé kour de mizik dan le bis. Ah oui. Imazine aou, le boug té kondui é an mèm tan, kour de shan an mèm tan. Ah ben la, donk, é si ou té pa bingn dedan, ou lé pa bingn la ditou. É ziska mintnan. Non, é le boug na vréman de pasians, parske mi vé dir, fo vréman avoir de pasians avèk dé jan ki na du mal a intégré le prosésis korèkteman. Fo vréman prann pasians é èm sa. Vé dir, si ou èm pa sa, ben, ou fé pa, an fin de kont, hein. Ou poura zamé. Sé tou sinpleman sa. Donk voilà, koi. É sé pétèt pou sa osi k'ou la shoizi la shanson Harmonie Frédéric é Evodi. Ben, tou sinpleman, ma shoizi azot parske Harmonie, sé déza kèlkin ke ma déza kontakté, ke mi èmré bien fé in ti duo avèk, parske mi èm. É lapèl lé lansé la, hein. Harmonie, si ou antann anou. Mé li koné, li koné, ma fine anvoy mésaz tout. Mé sof ke li la pa répondu, mé bon. Non, mé la, pétèt ke, voilà. La mi an profit pou dir ali, hein. Relans, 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 inkièt pa, de tout fason. Moin lé la, sé rekontakt amoin. I fo pèrsévéré, i fo zamé lashé. Donk, oui, sé in ti gars ki shant trè bien, sinp, mé ke lé bien fé sak li fé. É Evodi, parèy, sé in voi énorm ki pé monté dan lé zégu é tou. Donk, i fo vréman konèt la voi pou fé sa. Ben oui, sé sa. Sé pou sa ma shoizi sèt shanson-la. Parske mi èm bien antann dé shoz bien prop, bien zis. É banna néna sa. Oui. Ke mi èmré bien ramné a ma voi osi. Oui, oui. Parske défoi, ben, in bon ti trio osi sré pa mal, hein. Ben, poukoi pa ? Ah oui. Pourquoi pas ? Oui. Mais en tout cas, cette chanson-là, mi èm bien. D'ailleurs, elle a fait 1 million de vues sur YouTube. Bravo azot, hein. Et c'est le monde Saint-Joseph aussi. Eh ben, lé pa loin, justement. I pé trouv sa. I trouv dan le shemin, inkièt pa. Oui. Donc, le titre, c'est Évidence. Évidence, oui. Et donc, du coup, lété une évidence pou ou osi. Une histoire d'amour aussi, mi èm bien le séga love, donc tout est dit. Oui, oui. Donc, tout est dit, tout est, ou la mèm pa bezoin dir défoi, hein. Donc, ou voi la pèrsone, ou konpran. Ben, apré, i fé pans amoin osi in pé mon madam, cette chanson. Oui, c'est ce que je veux dire. C'est l'histoire un petit peu de ce que nou viv. É nou la fé in séga love osi, Note de L. É ben, ce séga-la, i fé rapèl amoin in ti pé, ben, nout istoir, koi, parske sa nou viv, lé zoli, lé dou, mi koné pa koman ésplik aou, mé voilà. C'est l'amour fou. Depuis 6 ans, c'est l'amour fou, voilà, tout simplement. Avec des hauts et des bas, bien sûr. Oui, mais lété une évidence. Voilà, exactement. Parske ma fine parl avèk èl, la, li la fé in ti konmsa ke sété vréman in kou d'foudre, in kou d'kèr, hein. Ben oui. Apré, pou èl, apré, mi koné pa aou, koman. Non, mais mi pé pa. Ah, fo ésplik amoin apré. Au début, on va dire que, ben, mi sorté, enfin, mi sorté. Mi sorté pa, en fin de compte, mi èmé déza kèlkin d'ot, si ou vé bien, é mavé du mal à oublier cette personne-là. Ben, kan èl la arivé, èl la kas tout. Ouais, c'est bon. Èl la kas tout, mais dans le bon sens. Li la fé oublié aou tout le monde, la. Voilà, c'est ça, exactement. Ouais. Ben, nou ékout sa tout de suite. Donc, c'est Harmonie Frédéric et Evody. Donc, la chanson i apèl Évidence. Déza tan i débat dan mon vi. Mon réyon solèy kan mon kèr lé gri. Mi èm ankor plis si néna la pli. Sirtou si ou révèy koté moin. Na lès nout kèr kozé ansanm. Ou ankor moin sé in évidans. Apèn mi oi mon kor i tranm. Vien ou la koté moin. Vien, oubli ton sagrin. Oui, la vi la zamé fé kado pou nou dé. Sé kan ou lé pa la, mi oi sé koi èt amouré. Ou mèm ou koné zordi sé sa ki ou vé. Non, mi vé pi kash moin arien. Vien viv nout lamour lé zié fèrmé. Ou va oir, na lès anou alé. Ton kor par mon kor lé atiré. Ou fé plane amoin, mi vé ou lé amoin. Vien viv nout lamour lé zié fèrmé. Ou va oir, na lès anou alé. Ton kor par mon kor lé atiré. Ou fé plane amoin, mi vé ou lé amoin. Na, na, na. Le sèl rékonfor mi té atann sété ou. Dan mové pasaz mon vi ou la remèt amoin debout. Kan mi pans tout sa zéprèv moin la travèrs san ou, zordi lé sir mi pouré pa. Anmèn amoin dan ton linivèr. Dan mon léspri ou voi bien klèrman. Mi fé aou konfians, moin la pa pèr. Ke ou révèy koté moin. Oui, la vi la zamé fé kado pou nou dé. Sé kan ou lé pa la, mi oi sé koi èt amouré. Ou mèm ou koné zordi sé sa ki ou vé. Non, mi vé pi kash moin arien. Vien viv nout lamour lé zié fèrmé. Ou va oir, na lès anou alé. Ton kor par mon kor lé atiré. Ou fé plane amoin, mi vé ou lé amoin. Vien viv nout lamour mon lézié fèrmé. Ou va oir, na lès anou alé. Ton kor par mon kor lé atiré. Ou fé plane amoin. Ou fé plane amoin. Mi fé koulé amoin. Mi fé koulé amoin. Nanana. Ében, nou lé ankor la. Donk, apré Lévidans. Mi éséy avèk in voi in pé kasé. Mi kroiyé mi alé pa vnir pou dir azot. Donk, parske moin té pri avèk in tou pa posib. Sé vré ke la, sèt périod de, ba, d'ivèr, d'Austral é tou, ke néna lé grip ki kour de partou. La, lé pa fini, konm ou antann, lé in ti pé kasé. D'ayèr, se soir la, la in pé fé shié amoin pou shanté. Mé bon, mé pa grav, ou la bien shanté. Ma éséy fé mon mié, an tou ka. Ou la bien shanté, na bien antandi koman ou la shanté. Sété in zoli shanson, an tou ka. Sété in shanson ki dat de 2012, mi kroi, non, 2015, in truk konmsa. Mi koné mèm pi lané. Mé sa i dat, sa, moin té ankor, mavé koi, 20 an a pé pré. Ou té ankor in ti jenn jan. In ti jenn jan. Mé la ankor, toujour, i fo toujour rès jenn, in, kan mèm. Ah non, mé ou rès jenn dan le kor, dan léspri é tou, donk, bon. Mé voilà, mé apré le kor, sirtou kan ou lé an sitiasion d'andikap, moin, mi resan kan mi vièyi. Oui, in pé, i di mi égzazèr, mé ou san in ti pé la diférans. Sak mi fé la kaz, mi invit azot a ni fèr, parske déplasé an ranpan, et cetera. Lé pa évidan tou lé jour, in, monté su lé toilèt ke avèk la fors dé bra, monté dan in loto, sorti dan in loto, tousala. Mi fé tout la kaz, moin, in, anfin, sof fé kui a manzé, mi gingn pa. Cindy lé la. Mé, oui, èl lé la. Mé apré, mi mèt linz a lavé, mi fé, mi mèt linz a lavé, mi nétoiy mon kaz, mi pas sèrpiyèr, mi vé dir, mi pas balé, mi débrouy, koi. Avèk, ba, ou sé in om a tou fèr, alor. Avèk mé, bin, kan lé pa la, ki fé ? I fo bien ke moun i okip la kaz. Moin oblizé nétoiyé. Apré, moin na dé zèd. Mé sé vré ke konm la kaz lé pti, mi voi pa litilité de demann in èd ménazèr ou koi ke se soi. Oui. Donk, mi préfèr, tan ke lé posib, de zèr tout, tout mèm. Zèr tout moin mèm. É apré, la, néna in ot shanson ke ou té vé fé ékout amoin, sé David Louise, in. Ah, bin, sa, sé... É David, sé kèlkin ke lété trè, anfin, ke lé trè inportan pou ou osi. Toujour, toujour. Bin, poukoi ma shoizi sèt shanson ? Bin, parske pou moin, sé la shanson ke la fé vnir amoin shantèr. Sé gras a sèt shanson-la ke ma rankont ali. Gras a in édikatris de Saint-Gilles-les-Hauts. An fin de kont, sété in sant de vakans. É èl la di amoin, domin, David Louisin i vien, mé na trè lontan, mavé 15 an. É èl la di amoin, David Louisin, mi di, sé ki David Louisin ? Mi koné pa, ouais. Mi koné pa. É la, li mèt le CD, di amoin, ékout sa. É apré, navé, oh, mon Kafrine, larme de si mon jour. Bin, mi di, bin, ah, lé pa mal, sa. É du kou, apré, é pi le ti mésaz osi, mi pans ke té pa mal osi, in. Apré, du kou, bin, nou la rankontré, nou, é sé la, na in moun la di, David, marmay la, i vé shant èk ou, mé moin, mi voulé pa, moin. Ou la pèr osi, ou koné pa ? Mavé pèr, in. Mi rapèl ankor, mavé pèr, mi voulé roulé loin laba. La di, ou shap pa, David la di, vien ou. Mi mont pa, moin. É bin, sé la nou la komans shanté sèt shanson-la ansanm. É la di amoin, in jour, bin, li va fé an sort, bin, ke moin lé su in konpilasion, et cetera. É sé la tout la komansé. Sété an 2014, le jour de la Saint-Valentin. An plis, bin, sé in dat ke la mark aou, sa. Mé mi té ankor tousèl, in, a sèt épok-la. Bin, lavé pa pèrsone pou dansé, mé bon. Navé pa pèrsone. Mé omoin, moin la gingn fé mon promié shanson ke la parlé de mon andikap, zistoman. É dopi, bin, a la baz, mi voulé zis fé in shanson é arété. Mé apré, ma pri tèlman gou ke mi di té, non, sa pa la, sa, moin té. É ou pé pa osi lashé, an fèt, sèt voi k'ou néna, in, parske ou na kan mèm se don-la, kom nou parl, in, parske sé vré k'ou di konmsa ke na dé jan ki gingn shanté, ki vé pa shanté, mé ou néna se don-la, ou na sèt kapasité-la, zistoman, a shanté, bin, dovan dé jan, malgré out andikap, on va dir. Ou la poin la ont, in ? Bin, non, la ont ma poin, mé mi tranbl in ti pé kan mèm. Non, mé lé pa grav, sa, lé pa grav. Mé tan ke, vu la voi k'ou néna, i fo kontinié zistoman a pèrsévéré la-dsi. Bin, in ta de moun i di amoin sa, i di amoin, déza, mé mi rovien in pé su David, vit fé, li di amoin, poukoué ou débat pou pran kour, ou shant déza bien, ou lé pa pèrfèksionis, mé lé déza pa mal sak ou fé. Mi di, ah non, mi vé avansé. Oui. Mi vé avansé, avoir in voi bien prop, bien zoli, tout. Sé pou sa mi pran kour. É bin, di kou, li la di amoin, ou lé kourazé, ou. Oui. Parske i fo pa oublié k'ou shant asi. Oui. É shanté asi é debou, sé dé shoz diféran. Oui. Parske, bin, le souf lé pa parèy. É pou shanté, ou na bezoin de souf. Sé sa, é sa, pèrsone i koné pa. É kan ou shant konmsa, bin, ou shant. Non, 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 oui, na plin de teknik a mèt an plas, mé mi pé dir azot, in. É, mé i fo s'intérésé. Apré, sak i vé pa, si zot i vé pa intérès azot a sa, bin, sé zot droi, in. Mé moin, moin lé pasioné par tout sa, mèm si ma pasé par dé kou dir. Ou koné, ma parti an studio, é ma di le boug, di amoin la vérité kom i lé, bin, zistoman, mon kamarad de la Ravine des Cabris, mon prof de shan, li la fé anrozistré amoin in morso, bin, té pa bon, bin, di kou, ma arété. Oui. Ma rann la kaz, ma romèt amoin an késtion, mé té dir, in. Oui. Té dir parske sété mèm pa troi not, in, sété in not, mé té gingn pa mèt an plas. É sé la, an fèt, ou blok dési. É la, ma bloké dési, ma pa gingn fé. Bin, di kou, ma rann la kaz é ma romèt amoin an késtion. É le landmin, ma pri mon piano pou komans travay. Mé moin noré pi pran mal, ou konpran ? Ouais. Mé poukoué pran mal ? Puiske sé sa ke mi vé, sé avansé, progrésé. Ou pé pa vèksé épi rès la ousa ou lé. Sé sa. Non, i fo avans. Mèm se soir, navé dé ti problèm o nivo vokal. Bin, Richard la di amoin, kom li koné koman mi lé, li la éséy koriz amoin o mié. É moin, sé sak mi roshèrsh. Ke lé pèrsone i di amoin klèrman la vérité kom i lé. Oui. Non, bin, nou lé konmsa osi, in. Apré, bon, sé vré ke nou sa pa non pli anfons aou, in, parske sa va rien. Non, mé néna dé vérité ke lé konpliké défoi, ba, asimé, in, mé néna dé fason de dir lé shoz osi. Moin, par égzanp, mon prof, bin, li va èt polivalan, sétadir ke li va dir lé shoz, mé avèk in sèrtèn manièr. Li sa pa di a tou bout de shan, lé pa bon, arèt, non. Oui, lès tonbé, sa va rien é tout. Voilà, non, li sa, o kontrèr, li va rofé travay aou. Li sa rann le bout, et cetera, pa isi, pa laba. Apré, mi tien a dir, avan ke nou pas a la shanson de David, mi koné na sèrtin va dir, pétèt, in, dovan zot lékran, bin, li shant dopi 10 an é li lé antrin aprann tout sa, é bin oui. É lé zamé tro tar pou aprann. É bin oui. É nou aprann de tout fason de tou lé zour, in. É bin oui. É mi tien, parske parèy, mon prof li di amoin konmsa, non, pa bezoin dir tout sa dan télé, bann lé jan pa bezoin savoir sa. Pou moin, lé inportan kan mèm ke zot i koné. Ke moin lé, mèm si mi shant dopi 10 an, ke moin lé an gran aprantisaz é ke moin lé antrin bosé pou revnir pli for pli tar. Oui, oui. I fo touzour avansé, ouais. I fo touzour alé pli o. Pou moin, sé pa rabès, pou li, sé rabès amoin. Mé non. Non, non. Pou moin, sé dir zis la vérité o jan. Voilà, i fé 10 an ke mi shant. Ma éséy touzour de fèr mon mié dan shak shanson ke mi fé. Mé zordi, ma la pri in stop pou travay tout sa é pou revnir, kom mi di aou, pli for. Oui, oui. É konmsa, kan mi revien, la, moin, sa sra satisfé de sak mi donn o piblik. É oui. Konmsa, ou koné ke lé jan ki vien voir aou, zot i voi osi, zistoman, bin, di, waouh, marmay la, la. Ah, mé lakonplisman osi, in, parske zot la koni aou dopi avan, bin, 10 an de sa, ziska la, zot i voi le shanjman, zot i voi la diférans. Égzaktoman. Mé mèm la, mèm lé jan ki travay avèk moin, par égzanp, Sonji, li la di amoin, ma fé in progré énorm. Na ankor di boulo, oui, mé ma fé in progré énorm, mé na ankor di travay, é sé se travay-la ke mi sa shèrshé. Tan ke mé shanson lé pa prop, apré la pèrfèksion, kom di ou mèm, ou pé pa. Mèm lé shantèr profésionèl, li pé alé rodé, li trouvra pa. Mé omoin ke lé prop. Moin, mi apèl sa in shanson prop, san fos not. Oui, voilà. Voilà, ou koné k'ou la bien fé é k'ou koné ke tout le moun lé fièr de ou, zistoman. É ou koné kan mi rant ma kaz, Kan mi sort du studio, la, moin lé fièr de moin. Ouais, lé kontan. Lé dir sak mi di, hein, mi koné néna in ta de jan sa parlé, hein, mé lé pa grav, lès kozé. Lé pa grav, sa. Bin, nou ékout in ti kou la shanson de David Louisin, donk sé le tit In larm. Bin, nou ékout sa tout de suit. Mi vien séparé, zot di moin lé maléré. Ou la fout amoin a la port, zot di ou lé èk in not. Mi konpran pa, pourtan moin lavé pa fé aou rien, mon gaté. Ou la di amoin fé mon valiz, épi moin la parti. Zot di moin la konpri, pokosa ou la fui. Mé moin la pa oublié nout bann moman pasé. É tout bann malantandi, lé mové shoz ke nou la véki, tousala sé du pasé. É i fo oublié. Oh mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou revoir aou. Vien avèk moin, na rekomans tout, mon doudou. Oh mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. Mé vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va retrouv nout égzistans. In dimansh gran matin, moin dési lo bor shomin, in ti kafrine i kri, mésyé, mi èm aou. Moin la di ali, mamzèl, ékout, moin lé vréman dézolé, mé mon kèr lé tro maléré, mi san pa moin ankor pré. Oh mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou revoir aou. Vien avèk moin, na rekomans tout, mon doudou. Oh mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. Mé vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va retrouv nout égzistans. Nou dé vien séparé, zot di moin lé maléré. Ou la fout amoin a la port, zot di ou lé èk in not. Mi konpran pa, pourtan moin lavé pa fé aou rien, mon gaté. Ou la di amoin fé mon valiz, épi moin la parti. Zot di moin la konpri, pokosa ou la fui. Mé moin la pa oublié nout bann moman pasé. É tout bann malantandi, lé mové shoz ke nou la véki, tousala sé du pasé. É i fo oublié. Oh mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou revoir aou. Vien avèk moin, na rekomans tout, mon doudou. Oh mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. Mé vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va retrouv nout égzistans. Oh mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou revoir aou. Vien avèk moin, na rekomans tout, mon doudou. Oh mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. Mé vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va retrouv nout égzistans. Eh ben, nou lé toujour la, donk, toujour avèk sèt pasion-la, sèt pasion de la mizik, sèt pasion du shan. Oui, oui, oui. Ben, mi di aou franshman, pandan in semèn la, moin té pri avèk sa, é moin té anmèrdé de pa pouvoir shanté. Kroi amoin, moin té bokou, bon, ma pri dsi moin parske moin lé pa tousèl, mé moin té bokou agasé, hein, sé dèrnié tan, parske, ben, té gingn pa travay ditou avèk la voi kasé é tou, donk, Mé la, sa va, la, on s'entend quand même bien. La, sa va mié. Oui, sa va mié. Sa va bokou mié. Sa va bokou mié. Parske semèn dèrnièr, dé kint de tous orib. É le soir, té inposib pou dormi. Ouais. Donk la, moin lé sou trètman é sa va bokou mié. Oui. É ou lé trè bien osi akonpagné. Fo pa oublié ke Cindy lé la, hein. Ah non, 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 fo zamé oublié Cindy la. Ah non, mé dayèr, mi oubli pa èl, é dayèr, mi sa di in ti mésaz pou èl. Lé trè kourazé de sa par d'èt avèk in shantèr. Ma di aou poukoi, parske i fo kan mèm siporté. Ou koné, la mizik, sé du bri. É donk, tout la zourné, kan mi travay, pétèt pa tout la zourné, mé mi pran 2 zèr de tan pou travay, ou mèm 3 zèr défoi, bin, i fo gingn siporté tousa. Ouais, ouais. Parske ou lé oblizé, anfin, ou lé pa dan in kask. Voilà, moin lé pa dan in kask, moin lé déor avèk mon ti piano, ou soi avèk mé baf é mon ordinatèr. É bin la, mi travay lé not. Apré, mi travay in shanson, tousa, et cetera. Donk, tousa, i fo du tan pou travay tousa. É èl, èl lé dèrièr, bin, défoi, èl lé oblizé de fé osi a la télé, la kaz. Parske sinon, sa li antann pi rien. Parske li antann pa rien. Donk, sé pou sa, i fo kan mèm du kouraz d'aksèpté tousa, parske mèm moin, défoi, mi ézit. Mi demann aèl bokou, mé moin, koman èksplik aèl, sé pou mié, koman dir, mié avansé dan mon projé. Parske mèm si èl i shant, bin, èl na pa le mèm parkour ke ou. Voilà. Non, mé èl, sak lé bien, sé ke déza, èl i shant natirèlman zis. Èl la pa bezoin. Ou koné, na dé jan konmsa ke, biensir, èl na dé ti défo a remèt an plas, et cetera. Mé èl na se don-la ke moin, moin na poin. Ke moin, moin lé antrin de shèrshé é ke èl la pa bezoin de tro travayé. É la, li la komansé dan la sal de bin, hein. Bin oui. Non, mé sé sa. Èl la komansé dan la sal de bin, mé lavantaz k'èl néna, sé k'èl i ékout de la trè bone mizik. Or ke moin, mi ékout mizik a 2 fran, si mi pé dir sa. Ouais. Donk sé vré ke, ba, ah, an tou ka, dé shanson ke i éd pa dan la konpréansion de lorèy. Voilà, ouais, ouais. Parske sé vré k'i fo kan mèm avoir de lorèy, hein. Bin oui, sé sa. Parske si ou na pa lorèy, bin, ou antann pa lé not zis. Mé si ou sa ékouté, sé sa mon défo, moin. Si mi sa ékouté dé pèrsone ki shant, san kritiké, moin pa la pou kritiké azot, lézami, mé si mi sa ékouté dé pèrsone ki shant a la baz a demi fo, bin, koman mi sa avansé ? Konpran ? Oui. Donk, i fo kan mèm ékouté. Oui, bin, forséman, parske, bin, ou antann, ou répèt, an fèt, égzaktoman sak ou la antandi. Voilà, sé sa. Ouais. É donk, du kou, reprann se travay-la, réékouté de la bone mizik, reproduir, et cetera, sé in gro boulo. Ouais. Pétèt ke moin noré di rann amoin kont pli to. Pétèt ke moin noré pa u se problèm-la zordi ke mi éséy réglé. Ouais. Mé konm mi di aou, la, par égzanp, na dé jan té la, la di amoin, non, non, sété trè bien. Ouais. Sété trè bien sak ou la fé. Ou na pa de regré. La, i fo pa, non, la, ou na pa de regré. Parske mèm dan malad, la, ma pa antandi. Anfin, moin, ma pa lorèy mizikal, hein, donk du kou, mi koné pa vréman si lé not lété zis ou pa. Mé moin, ma antandi, zistoman, ke ou té shant trè bien. Bin, ma éséyé, ma éséyé, ma éséyé de, apré, la diférans, sé pa in éskiz osi, sé ke kan mi ariv isi, lé totalman inprovizé. Sé dé pèrsone ke ma pa labitid de zoué avèk, apar Malo é Jean-Claude. Mé la, navé kèlkin ke i apèl José, ke li lé an sitiasion de andikap osi. Bin, nou la u lokazion de zoué, koi, dé foi ansanm, mé pa plis. É kan ou ariv isi, sé koi ? 5 minit répèt. Ouais. Donk, an 5 minit, é la, ou lé lansé, la. Ou pé pa fé dé mirak. An tou ka, pou kèlkin ke lé amatèr, ou pé pa fé dé mirak. Ouais, non, sa pa trèt aou d'amatèr kan mèm, hein. Si, bin. Non, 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 ou pé pa. Parske la, fransman, avèk lékip k'ou la u, bin, déza, ant, bin, la grip k'ou lavé osi, oui, bin, fransman, ou la super bien shanté. Mèrsi. É la shanson la, sé out dèrnié shanson, sa, hein ? Non. Plus ou moins ? Non, non, la shanson ke ma shanté aswar, sété in shanson ki dat déza. Moin, konm mi di aou, mavé mèm pankor... Ah, ou la ékri ali, ou la lès ali la ? Non, non, la shanson Dansé, dansé ke ma fé talèr la an live, la. Bin, sé pa sèl-la ke ma shoizi la aswar. Ah. Sa, sé la dèrnièr shanson ke ma fé. Sa, sé la dèrnièr shanson. Voilà. Donk, bin, sé Sonji la fé. Ouais, sa, sé Passion l'amour. Passion l'amour. Sa, sé out dèrnié shanson k'ou néna. Voilà, sé sa. Anfin, pa le dèrnié, pa le dèrnié, parske moin néna in ot, mé lé pa klipé, donk mi pé pa mèt. Oui. Nou va atann k'i ariv. Voilà. Donk, Passion l'amour, donk du kou, sé in shanson... Fé par Sonji. Ouais, é ke sé in shanson ki parl de la pasion, zistoman. Bin, Passion l'amour, sé in, an fin de kont, i di aou koman, malgré ke ou lé malad, ou soi dé doulèr, ke se soi maladi ou koi ke se soi, bin, le koup lé touzour soudé. Oui. Le bon, kom dan le bon, kom dan le mové. Si ou na kèlkin de bien a koté de ou. Voilà, sé sa. Ouais. Donk, sé la, dan lé moman difisil, pou moin, in, ou voi vréman si la pèrsone i èm aou ou pa. Dan lé moman fasil, tout va bien. Oui. Ou konpran ? Ba, tout i roul, lé pa grav, oui, voilà. Sé vréman dan sé moman-la k'ou voi vréman si li tien aou. Si li tien aou, é si li rès la, é si li soutien aou sirtou. Sé sa. É bin, moin na la prèv, tou lé zour, madam lé la pou moin, kom dan le pir, kom dan le bon. Donk, tout va bien. Tout lé bien, tout lé bien. Bin, mi remèrsi aou. Bin, mèrsi aou. Bin, nou ékout la shanson de Kevin, in. Mi èspèr ma pa tro anuiy aou. Ah non, pa ditou, pa ditou. Avèk mon sizé. Non, non, pa ditou. O kontrèr, in, ma bien amiz amoin. Donk, mi èspèr ke zot osi, zot la bien amiz azot, parske, bin, oui. É di sak zot i pans, in, mé moin lé dirèk. Parske listoir de Kevin lé trè inportan, in, parske ou vé partaz zistoman sèt pasion-la de la mizik, sèt amour-la pou la mizik, é osi, bin, zistoman, out sitiasion aou, poukoi lé osi konpliké, é, bin, koman ou la arivé pou, zistoman, bin, kontinié é pèrsévéré. Sé sa, oui. Parske, kom mi di aou, shanté asi, mé moin mèm ma fé lèkspérians, zis pou tèrminé, moin mèm ma fé lèkspérians dan ma sal de kiné, dan la sal de kiné ousa mi lé, ou na dé bar. Donk, ou pé tenir aou, parske moin, mi pé tenir debout si moin lé apiyé sur kékshoz, koi. Donk, di kou, ma tenir amoin o bar, é le kiné la di amoin, shant. É mi koné pa poukoi, dayèr, in. Li la di amoin, shant. Ma éséyé, é éfèktivman, lé bokou pli fasil. Ouais. Parske ou san myé, ke lèr i pas, myé la respirasion, et cetera. Ouais, ouais. Kan ou lé asi, sé in konba, in. Sé ot shoz, ouais. Moin, mi pé dir, oui, sé in konba. Donk, i fo nou kontinié. Donk, sé doub travay ankor. Voilà, fo nou kontinié zistoman a èd Kevin pou ke, bin, ou kontinié zistoman a pèrsévéré dan sèt pasion-la, in. Ah non, mé de tout fason, pèrsone i sra pa détrui aou la. Ah non, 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 non. Ah, moin, la sèl pèrsone lé anlèr ki pé anpèsh amoin de shanté, sé Bondié. Si mi gingn in maladi de gorz ou in afèr konmsa, mé konm i di, sinon, Bondié na pitié, inkièt pa pou sa, ouais. Mé sinon, na pa pèrsone i gingn tir amoin dan mon pasion. Oui. É mi va kontinié èt sur sèn. Dayèr, le 23 séptanm, sé le papa de Soane la apèl amoin. Sé vré. Pou finir. É li la apèl amoin pou shanté Saint-André. Donk, moin té étoné, mé osi de sèt apèl, in, ki di amoin ke moin na in talan, et cetera, par isi, par laba. Ou rankont moin, moin antrin de dir dé shoz pa trè bien su moin, mé ke sé la vérité. É ke lé zan, é lé zan i di le koté invèrs. Donk, i fo kontinié zistoman, gard léspoir é gard sèt foi-la. Pétèt ke moin lé tro dir anvèr moin, pétèt mi koné pa. Bokou, oui. Mé inkièt pa pou sa. De tout fason, mi koné ke sa pèrsévéré. Épi nou, nou sra la pou èd aou. Donk, si ou la bezoin, inkièt pa, ba, ou ézit pa, in, konm ti papa, ou apèl anou, nou atann aou, in. Non, mé si mi kontakt aou, mi kontakt pi ali, kan li réponn, kan mi apèl ali, li réponn pa. Li réponn zamé, li. Donk, du kou, ou apèl amoin mintnan. Oui. Mi koné par ki fo pasé mintnan. Ou pas dirèkteman par moin, mé mèm si mi réponn pa, ou anvoy in ti texto. Donk, du kou, apré, sé bon. Nou pé zoinn anou, nou pé zistoman éséy de kontribié a, ba, sèt ésanz-la, in, parske lé trè inportan osi ke, ba, mèm si ou la fini isi dé, troi foi, i fo kontinié zistoman a revenir. Épi, ba, la, ou ramèn anou du monn, in. Ou sanz in ti pé, in. Non, bin oui, sé touzour in plézir de vnir la. Oui. É konm i voi dé vizaz réyonan konm lé vot, in, avèk touzour in gran sourir, mèm kan nou parl an texto, mi resan out énèrzi, mé koman ou vé pa vnir fé in tour atèr la ? Lé inposib. É sirtou, mèm si nou voi pa nou souvan, bin, zot lé touzour la, pré a tann amoin la min pou ninport koi, entre guillemets. Donk, mi remèrsi azot for pou sa. Ah, mé de rien. Mé inkièt pa, de tout fason, konm i di, nou sra touzour la pou ou. Épi, bin, nou, nou retrouv la proshèn foi. É zis apré sa, nou na out shanson. Donk, sé Passion Lamour. Passion Lamour, sé sa. Donk, bin, nou nou retrouv, bin, la proshèn foi sur Kanal Austral. Kanal Austral. Na dé troi zour moin lé trakasé. Mon tantine la pou soufèr. Son maladi la pou dégradé. Mi koné pa kosa fo mi fé. Oté, sak lé sir mi épol aèl. Rès Ki soi, oui, zis pou èl. Sa mon fanm, sa mon moitié. Zéprèv la vi nou va afronté. É kan ou na mal, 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 oubli pa moin, lé la pou ou donn dir nou va lité. Poukosa ou na mal, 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 mal? Moin va priyé Bondié tou lé zour pou donn aou la santé, la santé. Yeah, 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 yeah. Wo, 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 wo. La santé. Yeah, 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 yeah. Wo, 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 wo. La santé. Yeah. Nou souri la vi prèsk tou lé zour. Nou viv ali la pasion, lamour. Si la santé lé a moitié, nou oubli pa nou lé amouré, chéri. Dan la tandrès, oubli nout tristès. Sé ou ma flam, mon féblès. Kan ou na mal, moin lé an détrès. Mé inkièt pa, ma tandrès. É kan ou na mal, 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 oubli pa moin lé la pou ou donn dir nou va lité. Poukosa ou na mal, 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 mal? Moin va priyé Bondié tou lé zour pou donn aou la santé, la santé. Yeah, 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 yeah. Wo, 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 wo. La santé. Yeah, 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 yeah. Wo, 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 wo. La santé. Yeah. É kan ou na mal, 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 oubli pa moin lé la pou ou donn dir nou va lité. Poukosa ou na mal, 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 mal? Moin va priyé Bondié tou lé